Vaihom ho bung 6 chang 1. Abimelech vaihom. Abimelech kitipa Jerubbaal tupa chu Shechem khopia anu inkote apute henga achen, apute anu inkote, pute anu inkote phung mite jah a gasei in hitin ati, lungset tah in Shechem kho mipite jah a gaseipeh un lang, nachung uva Jerubbaal chapa 70 chu vaihom ding phajom agatiuvin hiti. Keima hi nasungpeng u, napheu, navouva kahi ti geldoh jing uvin ati. Hijeh chun anu inkote, apute jong ama thalhengin acheuvin thu hijat hi Shechem kho mite henga gasei tauve. Hichea hin akho mipite chu alungthim uvin, Abimelech adei cheh uvin hijeh chun hitin asei uve, Abimelech chu eiho phe le vou hi chula em, atiuvin ahi. Hitichun amaho Abimelech chu Baal kitepna doilim asemthu insunga akoi u adangka goi 70 apeuvin, hiche dangka hin Abimelech jong chun mi dudah lou ho le panna bei ho athalah nan, hitobang mi ho hi anung ajui tauve. Chujouvin Abimelech chu Ophra nukhopia apa insunga asopite henga achen, asopite Jerubbaal chapa 70 jen chu songtum khat chunga agathat gamhel tai. Ahin Jerubbaal chapa neopen alhumpen pa Jotham chu ama le ama phatah in akisel mangin ahile, ama le ama chu ahingdoh e. Hichun Shechem kho mite abonchan akikhom uvin Beth Millo jong, kho jong ahung kilhom kei uvin Abimelech henga acheuvin ama chu lengin atunguvin, kigahna ahi tin Shechem khoa chu khompi khat aphutdoh tauve. Athilbol u hi Jotham jah a aseipeh phat uvin ama jong achen Gerizim mol sang vuma agadingin o sangtah in agasamin ajah uva aseitai. Vo Shechem, vo vaipote, Pathen in nathu angai theina din keima thu jong phaten ngaiyin. Thingphung jouse acheuvin achung uva vaihom pang din, leng khat thaonu din agouvin olive thing jah a, keiho chunga vaihom in pangtan agatiuve. Ahinla olive thing chu ajah uva aseipeh in, Pathen te le mihem ten hibanga eijabolna kithao hijatpi hi kadalhah a thingphung dang ho chunga kagadalhah got ding ham ati. Chuphat in thingphung hon thei changphung jah a asei kit uvin, nang hungin kachung uva lengvai hung pu jingin atiuvin, ahivangin theichangphung chu ajah uva aseipeh in, keiman kalhumtui sel le kaga phatah hi kadalhah a thingphung dang ho chunga kakidah got jing ding ham ati. Chuphat in thingphung ho chu lengpi gui jah a asei uvin, hungin lang keiho chunga lengvai hung putan atiuvin, lengpi gui jong chu akisei kit in, Pathen te le mihem te nopsahna keng lengpi, kalengpi tui hi kadalhah a thingphung dang ho chunga kakidah got jing ding ham ati kit tai. Akhonnan thingphung ho chu naolhai thing jah a, hungin lang kachung uva lengvai hung pu jing tan atiuvin, hichun naolhai thingphung jong chun, chuta nangho lungthim sela nachung uva lengvai pusah dia, thao neinu mong mong ahile, hungin lang kalim noiya hung kisel tauvin, achuti ahiloule naolhai thingphung konin mei hung kongdoh intin, Lebanon langa cedar thing jouse akah vam ding ahi, ati. Hiche jeh chun tua hi nangho tahsa le, tahsan tah le jabol tah Abimelech hi lengpa napansah u ahi, chule Jerubbaal le a inkote phatecha nabol uva, Jerubbaal kiti atohman ana peh ding uva lom chu napeh mong u hinam? Ajeh chu kapan nangho din gal nadoupeh uvin, ahinkho atoh jingin, Midian mipite khut a konin nahuhdoh tauve. Ahinla tulaiyin nanghon kapa inkote, kasopite dounan nahung kipandoh jing uvin, achapa 70 jenpi chu songtum chum khat a nathat gam tauve. Chuin Abimelech kitipa athai kemnu chapa hi napheu le navou ahiman, Shechem kho mite chunga lengin natung tauve. Hiche hi kitahna nei mong ma nabol u ahi a, chule tunia hi Jerubbaal le a inkote najabol u ahivang le Abimelech chunga kipah uvin lang, amaho jong nachung uva kipah hen. Chutia nabol u ahilou vang lah le Abimelech chunga konin mei hung pungdoh hen lang, Shechem khoa mipite le Beth Millo jouse kavam jing hen. Chujongle Shechem khoa mite lah a konin, Beth Millo a konin mei hung kongdoh hen lang, Abimelech chu kavam hen, ati. Chujouvin Jotham chu ajamin alhai mang tai. Chule Beer jona achen, hikoma chun agacheng tai, ajeh chu aman asopipa Abimelech agin jeh ahi. Abimelech chun kum 3 sungin Israel te chunga vai ana pon. Chuin Abimelech le Shechem kho mipite kah a Pathen in kitomona lungthim ahin lhalut peh tai. Hijeh chun Shechem khosung miten Abimelech chu jou le nal jingin abol tauvin ahi. Hitobang hi Jerubbaal chapa 70 jen chunga kibol thilse jouse le athisan kisosah chu Shechem kho mipite Abimelech tildoh asopite athatsa ho chungle asopite thatpa Abimelech chunga ahung lhung goa ahitai. Shechem khoa miten amolsang voma hi achanna achang pansah jiuvin koi hile hiche lampia hung penpen chu achom gam hilhil uvin ahile athilbol u chu Abimelech henga agaseipeh tauve. Hiche pet chun Ebed chapa Gaal kiti. Tua chu inkote le Shechem kho chunga ahung chatlo tauvin ahile akho mipiten ama chu atahsan jo tauve. Chujongle Shechem kho mite chu louva akon uvin alengpi leidunga lengpi theiga agalo khom uvin achil lhauve. Golvah abol uvin lengpi tui adon uvin Abimelech chu ahao sese jing un ahi. Hichun Ebed chapa Gaal kiti chun aseiyin, Abimelech kitipa chu itobang mi hia chule eiho Shechem kho mipite hin ipi dinga ama na itoh uva anoiya i-um ding u ham? Zebul kitipa Jerubbaal chapa le avaibola panga Zebul jeng jong hi Shechem pa Hamor chate na anatoh uva, amaho noiya aumsa hilou u ham? Eihon ipi dinga Abimelech pen ibol ding u ham? Hiche mipite hi kei noiya um ahileu, ken Abimelech hi kasuhlhah ding ahi. Chujongle keiman kasei Abimelech jah a chun, nasepaite atam thei chanin lah ben lang hung konin tia kachou ding ahi, ati. Shechem khosunga vaibola pang Zebul chu Ebed chapa Gaal thusei chu ajahdoh phat in alunghang behseh jengin, hijeh chun aman jong Arumah kiti laiya um Abimelech henga mi asolin hitin agatisah e, Vetan, Ebed chapa Gaal le a inkote Shechem khosunga ahung chaolut uvin akhopi mipite hi nangma dounan thil atildoh tauve. Hijeh chun tun nangma jan teng le chen lang na umpi miho jong kipuiyin lou jao dunga achang pang uvin, jingkah ahi teng nisa ahung sohdoh toh teng matah in hung kipan inlang khopi hi delkhum jingin ven, Gaal le amite chu nakisatpi dinga ahung kitoldoh teng uleh ama chu nabol thei thei a, aphat dungjuiya nabol jing ding ahi, ati. Hijeh chun Abimelech le aumpi mite chu janlai in athouvin Shechem khopia aum uvin loiyin akihom uvin kot li achang pan tauve. Hichun Ebed chapa Gaal akondoh pai pai in khopi kulpi kelkot phunga adingin apang tai. Chuin Abimelech le apanpi miho chu achang pan nauva konin ahung kipatdoh uvin ahung tauve. Miho chu Gaal chun agalmu phat in Zebul jah a asei tai. Vetan, molvom a kona mi ahung kitoldoh bouve, atile Zebul chun ajah a aseiyin, molsang vom ho mihem dan a namu ahi bouva chu, atipeh. Ahivangin Gaal chun asei kit in hitin thu asei, Vetan, agam lailunga kona khun mi ahung kitol suh mong mong e, loi khat khu, phunsan ho, phunsan a gangpi phung lam jonin ahung mong mong bouve, ati. Chutah chun Zebul in jong agaseidoh jingin, tua chu nakam in jong aseidoh ji, tua chu nakam in Abimelech chu koi hi a, eihon ama na itoh diu ham, anoiya i um diu ham tia naseina chu hoiya nakoi hitam? Ahung ho khu nanga nahouset ji miho chu hilou ham? Tuchung kondoh in lang, kakisatpi tangem, atitai. Hichun Gaal in Shechem khoa mipite chu alamkai in akondoh in Abimelech toh akisat tai. Abimelech chun Gaal adel in ahile, amasanga Gaal chu ajam tai. Chujongle mihem tamtah ama pun akijam jing uvin, khopi lut a kelkot phung gei in ajam lut peh uvin ahi. Chujouvin Abimelech vang Arumah a acheng den in, Zebul in Gaal le a inkote chu adeldoh soh kei in, hijeh chun amaho chu Shechem khopia acheng thei tapouve. Ajing nikhon lou jao dunga akondoh uvin ahile, mihon Abimelech jah a agaseipeh uve. Abimelech chun apuiya aboncha loi thum in ahom khen in lou jao dunga chun chang lhi uvin apang tauve. Chuin aga aven ahile, vetan, khopi sunga konin mi ahung kitoldoh uvin ahi. Hichun Abimelech chu akipatdoh pai pai in amaho chu abonchan agathat gam tai. Abimelech le ama kilhonpi loimi ho chu khopi lam adel jel uvin khopi kelkot phunga ading soh tauve. Hichea kal chu Abimelech mi loi ni jena kiloi hon lou jao dunga hung kondoh ho chu adel jing uvin athat gam tauve. Hiche ni chun nilhum kei in Abimelech chun khopi chu asat in khopi chu alan. Hichunga cheng mi ho jong athat tai, akhopi chu thin jol selin chi aso tan ahi. Shechem khopia, khopi inting vuma vaihom hon hitobang hi ajah uvin El-berith ahounan insung kulpi sunga alut tauve. Shechem khopia intin vuma vaihom ho chu abonchauvin hikoma chu akikhom soh tauve tia Abimelech jah a aseipeh phat uvin, Abimelech jong Zalmon mosang gei in ana che tauvin, apanpi mi ho abonchan akikou soh kei in, hitichun Abimelech chan chun heicha khat hin athingpan lom khat chu atulhan alom chu alengkova akiput e. Chuin alhonpi mi ho lah a jah a asei chun, ipi kabol a namu uvitam, kin loi tah in kei bol bang bang hin bol uvin ati. Hitichun amitin thingpan lom khat chu cheh asat lhauvin Abimelech bol bang bangin kulpi pala akoi soh kei in, chuin kulpi chu mi ho chunga chun mei ahal khum tauve. Hitichun Shechem inting vum sang sunga kisel mi ho jong chu numei pasal agomin 1000 tobang ahiuvin athi tauve.